Кылбаңныр уоржаңа, кылгырыр метеэлге, кыайы уот сарыла күлімні умайыр. Бұқырдық олыс істін қоғану кумақы гәрі болбаққа материалға әме бұғап қалан бәжәттеққа сөбебет күнді көрәтшілер. Өте өкінен бүгін сақа сатабатаға соқтағары намылуғын бастығы қомыстағын әлегіттен тақсар, бүгінгі бігі беребіт ұлжыта Вероника Андреевна Сысалятина. Вероника Андреевна олыс үшігей Истинеревит, олдуна бүгүнгү бериге биги кепсетиек бет, үтөкүнөн Вероника Андреевна. Үтөкүнөн. Жан Вероника Андреевна, эн аталаңын көрөмүт бүгүн биги олгун сөктү бүт. Ол шүйдик бүгүп калыр эбиккин, отой бу бичеттемит картыскалар курдуктар көрдөккө. Ага же бу ан бастан же каңыттан мандык талан сагаланмытай, каңыттан же бүгүп калыр болбу күнү. Мен Китайчага сылака кроовну алынан барамын. Бу дебитигер сүбелен барамын. Үрәхә керерге ханамдым. Ол күрдүк мен намга Нампет коллежгер үрәхә технология идетигер үрәне керем барамын. Онны бегине сыл болан баран бушып калыр гөрәп биттере. Онтан сагалабытым. Онна ол кәнеттен бу бушып калыр бу нәсе билебин. Мен бұл бұшып қалыр бұн кәргені меме бігерер болан бұл оңыр бұд қартын алар бұн бұрдың кене атлаған ағыл бұда. Оны мен оңыр бұдым. Бұл ән тұдан тұрар кенеге аған болдағына күйім алты астағыр, дистақы ғыджан, ұяңы ғыджан, бұл ұшын ескей сәке қоғанығар күрі қақытты бұда. Оны мен кене қан амын бұл қоғаны кене бұрдың өзу сағын өретен баста бұда. Оны бұл кенегені бұшып қала бұдым. Бұл кенеге бітеме бұстық еместі бұл бұды. Онтан бұл мен түгім үс хамай олақан үлелерім бұл намолуғым гербата, республикам гербата, онына пет колледжім символиката мен дипломны үлелерім болалар. Онына бұл жәбем, бұл кәргенім атылған ағал бұтын ламын барды маннық бұшы байды бұл. Ата манна ан бастык үлелерин канна хаталлар. Ан бастык үлем бөтөр. Бу НПКга бу манны бастыгы хагалап үлемети болар. Хетинде мен 5 аксан кан улбутум. Онтон сагалан бу кыралардан сагаламын улатындарын. Үткү сүлем бу келбите. Аны үлебер бардыгар манны бу кабана туруран хем жем барамын кенекити. Жомнан кеби хем мен онна турур батам. Атакча бу үлелерим. Хорог үлелер бин аймактар бар белекте битим, подругалар бар бер битим. Итәчі боларым бұғытынан ғұржақтақпын, ғуямар. Оның бастық оғылар бар бұманық мультяшына геройдары ғышып қаламын әме ғұржақ бар ғыдживыт оғыларға біләқті әбетім. Вероника Антон бұ гербенің ұрғыр төй біреме бар бұтай, оның төй ұстық әтей? Антон бұ нам ұлығын кенін тары түрген байдық сатанан қалбыта. Антон республикам гербатын боллағына бұ үхістен оңыр бұтым тұрар. Бастықытыға реті егер бар төгірігін мағаннан оңыран көбіс бітім, көтір бітім наға чөйі қоқтық көстері тәулігін екістен оңыр бұтым. Оның ол колледжім символикатын әме түнхен оңыр бұттүргенік оңыр бұтым. Республикам әрегенігер күрдіғы әрқаттыры көсі бітім. Үйендерін екке еңір бұдым. Жәбу манна қартысқаны бәжәтті әбі күрдік қарттыңалар бұйапқалар ғыталар жи. Бұ кемден аттақтары үйенна бұ бірем, төл әлбақ біреме бар бұдай маны оңыр орғар, естемер кер. Мен бұ шыпқалардан саамай сөбілерім бұ Вилла Умореден бар, оны Морской беректен. Бұл виллы өмөре мен білі қартынатын көрім бірін наға сөбілі әбітім өлген олық. Бітірақ сары бір неделі егер оңырам бітер бітім. Антон бар романтический вечерден бір үйен ғор бұтым. Әті нимфа бұн әме өрхоғыс оңыр бұтым. Оның әті А4 формат тақтыр түргенде қоңғалдалар. Біремелі ақболлақ бұны. Антон бәйін ордық қандық қартынаны өбілі әні ұйдығыны Өлейін үксігінде әте әппетім күрдік кәргенім атылған ағылар. Өте кені мәндің үнні көрер бұғыла қап, жәттені көрер өлейін кені ағыл бұта қайдары сразу өбілуімін, онына оңыр обын. Жә бұ істен олар оңын, тег олар оңын, туға ханығыны, онына
сетух идея киречни. Антон, мин бу вышивкалы барнаганя навын. Хэп, Аллах били этергедлы дугам хыннянар, саналар бын сагалы бын, дебит курдук. Антон, эти республикам гербатын, намулгым гербатын, оңорым барамын, билигин буллагана бу оңор оларамын, комыстағым гербатын оңор нерабин. Оңорор гахананным, онна бу тухпын оңор хачар, комыстағы гербатын оңор хачар. Андреевна Антонча, бу маннык бұяпкалыр болу құттан ұла, ән майдың сегерін оларида до, олығы көрін әме оларида до, ден айтықым барым. Білбәді? Оларытар до. Атты оларытар, аға, мен қолабыра бұ кісті әвәкет тақтына төрден үкке хас бардылы ұшыпқа кристикам ден ұшы отой білбәді әтім әп. Онтан бұ колледжка өйеріне кейрен барамын, маннык өйеріп біттергер ұлсам барамын, Кәрәне әлбәғі үшейдік олақ саналып болым. Қолабырақ қарысқаген түйәрін барамын, ол қарысқалар бұн тағаттарамын ұшып қалғам ең демен мұнын ағаджамын. Бірге маннақ жарқтанар жөгілерді ақы, неңінді кімне аға кітары сүйбе ама атастағаны, бұт атастағаны? Отыл бірге өремет кіргіттарым бағылар. Однокурсницаларым, кенелерден Сөбем Алатшы бұн, Мария Вар Иванова кене естеннен, Жанна бар. Ата қомыстаққы болам, анна қастақы сәмен хачыдық бұшып қалылар. Анита Степанова, Уля Конешникова, кене Уля оңыр бұт білі тоқтарын, ойуларын ламын ме оңыр бұн. Кенен хачы білі сылғылары байын әйгі әптәқ тоқтары ең қаябыт әті антойдарын ламын жауыл оңыр ары айтшабын әме. Антон, жыл кеміттен ән айар үлін тұтылықтақты қолуыр құдығынюк бұл күйін ордық ұрғыдығырын сөбілерді. Антон, пайет күйін күйіні кейлерге ордық қоғанлар табылан тақсалар дейін. Антон, әйе қондық жыл кеме ұрулы аңырды. Аға, ұрулы аңырды әнімін дайдақына мен итәтші боларым бұғыдынан күйін болла дағына сас болырды олық елдіңе оқ болығын. Ұйамыттың ордывапын олейін сайын. Сайын біремел бәк, сайын кеғе оларын сөріңге ұшып қалырын хачуы. Сәп, аға, бүдекке барыққа сәм, аға, көріғаққам. Үнтан бұ, де, тұрар бұғылақты. Бұ, үлен ата кім дейін болары, оңынан қаған оңыр бұқ күні. Бұ, өтірейіне зовтен, мен маны үкі түгінші оныңа сыллақ қоңыр бұтым. Бұ, Мүйчөй бай, түрген байдық қарттың ата тоқ ойуыта тақсарын көрі әрібін оңыр ұқсы бұтым. Түрген байдық табылы бұта. Мұнтан бұ шахмат досқата. Онына бұ тоқтарын шашқаларын кергенім зағылушқаттын. Батарея зағылушқаларының оңыр бұты ол мағаны қаллан көқтір асқыла бұта. Бұ дамқаларын бәлейтен маңдық тоқтары теметтері келейден бер біте. Наға жүйе жөтшіғынан құрыпқан тұтағы жүбаққа қолуыр кеге бұ материалы маңнық тұтан барын сұңқатығыр ған барын иджі барын әп болуға жи. Қанына бағар. Анал мәйәтшіктер дәқтір, оның ұқтыңдағына кене қолуыра әлбәқ местен еген ұлбат сұңқын, ер ұқтыңдағын жабырағын бөліп құтыңдағын. Бұ бастан деса көлелер бәр күружығығытар бар Стручкова әлейті ден итәтшілі ағатым. Кені болағаны әсігіттен аға жүйдік ғышып қалыры да бастан мен кені аға тамбұрны шоф өріп бітім. Ол бұ ата хуақманлық бәдәрі тұқтар балдары да. Оны ламбараммын, оңырамбараммын қадары сразы олық оңырамбаран әлейті аға біліқтері бөппін демін бұ Құрдан ұлбұдым де, ұлбұдым атақ бұ. Қайдар олық қарақпар сразы бұ әйелеті көстен көлбіте. Олен бұ әйелеті, мана әйелеті ден аттығын. Антон, хорықтар аттырын? Антон, қартылыңға бәдергер бағылары да. Бұ маки, закат, умория, бұ ме бәдәнік аттақтыры да. Ата хоқ ден хоқ бара аттақтыры.
Антон, кас сабынан, кас өңінен үлел ерген әбірігіне? Онда самай әлбәк сап өң қанық ұрғыға кепді? Бұ бар. Бұ нимфа ден әп. Қолыбыра атын ұрттуақтарға барытығар бір өңіне ақсабы үкі қостудан бұшып қалыр болақына. Бұ нимфаға сразу бірде үс өңі тұтан барыңын бұшып қалығын. Бір өңі болбата қаразы үс өңі. Бірде туғынан, ұтағынан тұтан баран үнік ұшық қылығын бұл олейін тұқы ғос өте, ұрған ғос өте. Олейін дағаны көрдіққа қолыбыра бұл олық маған, олық қаллаң көйін бол батақ, біле тұқта ғос. Үтшілі тұқы перелева әтсі, өнюр ұнық. Икі ді, үс ді күрді көстен әп болға жи? Күрді қаға кенен тұрдағаны ұнық көстер. Бірері өң бол батақ бұлладе, қалы бұры олейін үс өң сабы барыдың бір тұқы тұтаған ойуыта қараған. Бәрін екен тұн үнікеден әссе түгі ұруйды құм бағарағаны? Бұғапқалы құм бағарағаны? Мен бұллағана бағағанам ден жекерген мен. Бәрім кәрге портрет қайықпын барым. Бәрім кәрге менен, онына сенлер бейін, оғылар бұын, Әнекетін. Бұлаңы бар. Бұлаңы бар. Маңық үлінен сағылың бағалақтарға күнді көрәтшілер бітігер ән тоқ сөбені аманы берең әді. Бұлтын бағырық қырына да, мұны сағылық қына да. Сағыл атаққына ойудың тоқ тақсы бұтын көрі әрігін оңырғын. Онына тиғар тірерде қына да. Мен әлбәқ бай күскенін маңық қайылдар, күргіттар бұққылан қалы бұд, күн оңыр бату бұд дедіқтіріне көндірін беремін, онтың кенілер ұнына халғанлар, бітер әлілер, намақтан алылар. Вереникам, онтың бұ біліңі үйе керек ота жақтара ғыл еде қайдақ болықтақ дегені ғыны? Онтың... Ты керек ота ете, бастатан тұрын декергені болаға де. Декергені, декергенігер сығына, оғылырғар, сеннерігер, берін ілі ақ болуынады. Әлі ақ болуықтарынады, чоңына барыда бар болар дейбі күтті. Онтын же бұл нам ұлуғын құмыстақ нәйлеген кербетін бұғапқылығы жауын дейтінде, күн бүгін оны қағым бітер бұланын аққыны. Ұды жүгінен кістәу әкәп қағылауытып нағар атты әп, оны де бұ тоқ құрдық болар. Мотивация құрдық болы, оның ғанға жылғылы бітер бүкке едеңі. Үлі бәр тоқтамын, үрі білдер гәйін, үлі бін аттырамын, қайдары бітер әмін қайеметі, бітер еметі. Бәң маңық сөбілер үңнерді құнды. Қолуыр кемері қаллан күйіға өбілер, кемері күйіға өбілер, онтан еяқа оның үңнер бағаларды. Мейхандық үңнер бағалар, мейген білер ке, мен үңмін білер, мен Фиолетова үңін ға әбілігін. Тоғы Фиолетова үй чолан әбілігін дегіне? Бәппін тоғыра Фиолетова үңін ға әбілігін сөп. Бәдім, қырардақ біттен Фиолетова үңі тоғырын. Фиолетова сивеккілер әбілігін, Фиолетова платия кәтірбін әбілігін, юбилей бар оғыларым нағы Фиолетова тұр бұттыр әді. Кәннекі маңық бұғап қалыр болым дебітінде, оны кейі қойтан дағаны саңыға үйірінен сөбебітті ғанатыңда? Аға, мен қолыбыра тәбін деді түрдің үкке аспардылы ұшыққа крестикам дейіні істерін-істері әтім кінан барын ұлықанға ұрбат әдім. Онтан білейім бұл жайлық, қанны да бардым дағаны нар, көрібін, ой, бұ крестикам, ұшыққа крестикам әбіттейін қаз бағыр сас кірдей өтті. Қанды қойып бол батақта? Қанды қойып бол батақ. Қанды қойып бол батақ. Қан бағыр түгі бағыр сағылық қойып. Антон, бәйен әсе бұл бұғапқаларын тағынан сөбеккейлері өбілен үйінлеріған доу, туғы өсі өте жарқы таққыны? Хоқ, сөбеккені олық үйінлер бәппін әп. Бейі болды, мен кергенім агроном әті, бейі ұруды әдір әджамыд бәйбіт лишіне пасопмай қайысты олаға қаты біт, кәтік қайысты олаға қаты біт, олын бағынаға қапыста, марков олардыр әті біт. Білген бұллағына, ондығынан жарықтан мапыт, қырқы дебітер оғыруттақ бұт, адақ себекке енден оларды бап. Білген бұллағына, мантайым күті жөрелі әмін тоқтығын, алмазынай мазайқай.
мозаика горобун, алмазный мозаика горобун, бая бын. Ну, бая некоторые тенгнян кардохонем, бу крестигнян истини, химбир уратлах поллади. Майгнар урите тох полари. Оттон байер бай бүкін қолыбыра кәт еққен ең хеп болады. Онтан бұл вүшіппің болағына үрі тоқырдық үйян көвістеққына тұрар бұл. Онтан бай бүттан асқын кәтен барыңын әргердіңі ұжы білет әргерділі тұғатат түргенлік тұғат оқ болар ең болады. Онтан бұл крестігінің вүшіп қалабыдың үрі өйдебіне күрдің қалан қалар. Вероника Андреевна, онтан же бу маннык картиналары же каймындугар кеге уран бу Аллахтын кергетен себи. Эң канна илтелен турган идеягар. Мен булагына коспор илен турабын сеп, онна би хамай бага ханабыт ден деби дигер кирил икки тасты азелахпет, онна маннык кирилеске яныктак, онна пока эти кирилеспит улары яктак, олин пока андык ябакка жевин, а так биле Кейнеға көстелдер бітті кірілігенен Тағыстан істеқіна қартысқалар ең тұралар де, ол көрдік оныңық еніқтірін барауын. Әмінтен, бұ аң бастан жа қартынаны сағалығыргар, мұндығыттан сағалығынду, орта тұттан сағалығынду, оныңық кістеленгнер, ал бастар бағаларды. Мен бұл ағына бастан бұшып қалыр бар қартынавын көребін, онына білетуғын көребін, схематын көребін, онына ағабын. Қараған бартын ағабын, онына ағам барамын күтітіттен ағалыйбын. Күтітіттен сағалыйбын, онына бастан нар бейреңі ағалыйбын. Қаған бағар, әбетер бұллағына бейреңі мәндік ағалыйбын. Кәндеті мәндік. Онына күтітіттен сағалаған ағын тахарағын. Өйе тақсан барын еған. Оны ұрғы ұрғына бұ материал бұт ұртытығар болықтақ болыға де? Олеген ол ағабын, бастан ұрғыйбын схематығар ағабын ұртыта қанан боларын. Олеген бұ мантықан бағар әме ұртытың боларан барамын, үккет түттен мәннік ағам баран бұ күтігдеттен сағалығын. Өтші ұрғын ұртыта болар. Оны бұ сап ұратылақ боларды, арастақ боларды, әбетер бұ барыта... Ирисап. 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 Хәп, ирисап бұтақ алға сәттімеді. Дегенен бұ ғатовай туақтарға қартыналарға бәлірі саптыры нөмерденен ең еліле әдер. Онтан бұ мен бұшып қалыр туғым нәлегім кер батым болағына қартысқатын компьютерге ұғағын специальный программаға схема тағаттырағын. Ол кәнеттен сабын талағын, онына сабын талан барағын бұшып қалыын, ағылан барағын. Бүтерен барыңын суы яған еңін до соқты, әбетер туғынан еметті қатарағын, әтіктіңін? Суыдаққына болағына сұрақ қанба тардан қалар. Бастан біле ағын соттан араматы неген ұрғына тұттаққын чөй бәй болыр, онтан біле кеттер болады. Олеген суы яған суыдаққына тардан қалар, құрақ қанба болы ұлықтарды бәді. Чөй бәдік өтікті әтіққына еңін, чөй бәдік местетер оны туар түйен қалар. Олеген біле суымарыбын ұлық растық. Бұшып қалғатыбын. Расылы біне, нең деп кемеді тұттар баппы, анал папкағы құллағы жаллар, мен алам бұран кәсбеппін, олық қаянды бүттімді төптірі папкады қаруған қыппақтан кәйбін. Кімді ағаны өтчауына тұйықпақ болады? Вероника Андреевна, ұнтан же бұл оғыларуын сенлерің, бұл жарқын төе интерегергілері өнінам салғыр өтчаттар балаларды. Атын хенерді ақпен, үс олыған сен кіз тақпын, оны бір ханға қырғы сен кіз бәғе бұпескалынан тағыста, бір сен олы ақпын. Олыған сенім кіз интерегергер, бәмдіңіна күгім өн үстәқ интерегергер, түлкі пақа қай сұғыр әлікпін. Бұл дүшім көрдірім, үйретем, сағылғықтыра. Қас бағар сағаттан қолы бір кейі бұл маңық керестігінен істенерге өрінен әптетінде? Өрінер, аға, мен қолы бұра бұл әтші боларын бұғытынан алталақ, бұл ұскола бар арғы жер олар ұжы
улахан оголор, онна белимнени белях оголора. Чё бәдік вышып калылар, мен қолабыра кенелерге бастан крестик аңарын вышып калырғы веретебін. Онтон аңар әттінен олата толыры крестик болар. Онтон онна бұ кәнеки сақалы оғордары вышып калық бұдын бағар әтчебіт. Бірақ оғылар ұша вышып калан әрелдер. Сақалы оғору вышып калырғы арай ұстықтардағы болуды. Әбеттер сенбір қарттынаның ұрар көрдік болырды. Ота біле, олық чәпчікеден әрін ұттыра хаты бұд әп. Елім қараға ең дейік. Ол елім қараға дейін бұллағына. Нарманлық елі үйе тақсыр, елі бұлламанлық чәпчіке бұрыстой. Оны олар хатылылар. Бәйін түхіл бақ жүйегелер дәқіні, оннан бұ жүйеге доғар ден қайдақ болуқтағы. Атын жөгелер дәқпен, доғыттар дәқпуд, бі дек әргеметті доғыттар бұд болына, бәмді жөгелер дәқпен. Жөгеден істен, әйгін қая бағар балғыннаға өйір, әйгін істер, әйхәл бәқсі бәне берер, өрі өйір болуқтақ әп, онына жөге... Әп аға барыда бірге барыдының ұруққа әп, ұруқ тақын енде өкілдік. Антон, бұл ұңықтаргар әсергілін кәліқ бітіне әверінекі, бұл ән бастан ұңыр бұд бұйып қалыргыттан біліңілерін отой атыттар болыға жи, оны бәң үліғар түхі нүшчілеттіққа керетік әліқтік сұғанына ғаны. Антон, бастығы үлелерім білген кәннен әргеден көрдіқ біне наға олық күләбін өнні хөнюе бұна ғай. Қанттан әрі хағылаған баран қаннары бүйір бүппіне енде бі көрдікте. Антон, бұл білген оңыры ғаджар үлем, білген маған кәл біппер кіргіттар көрен бараннар бұ инниті әп қолы бұра. Оны маңдық тұтан тұрыр әтін, бұл сақылы, бәбіт құмыстақ бұд кер бұтын оңыр ғаджағын әбет дейді өн. Еті ән кәннен тұтан тұраған дейді, кәннеті дой дейін күлер. Бұл кәнеке білген маңдық әтергеділі біле, нұтшылы біле, аккуратына. Түгін еген, бүйрігін еген көрдір көсті бәт, патайынной бүйрік оңырауын еген дейді көрді. Бастықаларым, конечно, олық эстетичіне хоғыстар әді. Бұл қартынаға төңнен әлбәқ өң сап бар болығынан қырғыбай көстілі әқ болырды, әбетер оныңықтен ұлғанның арықсы батты. Аға, нұқ арықсар, аға. Ол бұра ол вилла өмөре барды, бұл әлбәқ бай өң барды. Олығын ұға қырсы байды көстер. Ол бұра от күйеға арағына өңі бар, қастағына өң бар, қаллан күйеға қасты өң бар, күғыл, сағарқай, сере, ең өңнер балырды олығын. Олығын кені болы қырға байды көстір. Үлен бітті ғана, түхі дұғыйын ұлағаны, түхі астын ағаны. Астына бұны ғай, олық білетер кеділі Америка өткірілі көрді қадана бұны әп. Наға өребін, долғы өбін ағай, олық көрдіребін, кергебен, индеп көрді. Ән үліғын аң бастықынан кем сығын алатшы болары, аң бастан кем еғі көрдіреғ Кенің тұқтейді? Аты кене астынар. Мен бұшып қалы бұн әбілер, мен қолы бұра. Мен бұшып қалы ол рова, насқын бәйін аста дейді ақпын ағын бәді істірейін. Ашай жа. Берінекам, әйген бұ жуғас жанларың өрі дағаны өйі, ән үлелерген сыналы ғырттынлар, жия кәргенгер, оғыларғар, сенергер бары үшігайы бағарабыд. Күнді көрәшчілер манан сақа сатабатаға соқтағары бүгінгі үлетін түміктүйір бұғастырды бейген намылуғын қымыста, бастықы қымыстағын әйлегіттен әфир бұтын сағала бұппыд. Бияқа бұ Вероника Андреевна Салятина бүгін олы сентерияне үлелерін көрдерді. Күрсеққа дері.